Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakauti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Toboka na itaba se CCTV camera mai Lautoka e dua na veivacu. Oqo na vanua vata ga e yaco kina e dua na veivakasaurarataki ena kena tauri vakaukauwa na nodratou motoka e dua na vuvale ena yabaki sa oti. Muria tiko oqo ni a kerei ga e dua na tavako ka qai vakavuna e dua na veivacu. Vakadeitaka o ACP Biu Matavou na iliuliu ni tabana ni veivaqaqai ni ovisa ni mavoa e dua na tagane ka cicivaki ki valenibula. Ia e dua tale e se dro tiko ena gauna oqo. Tomani tiko na veivaqaqai ni ovisa. E namaki me na veisautaki na veika e dau vakayacori ena gauna eda vakaroti kina ena itukutuku ni kena rawa ni cabe na ualoka se na tsunami warning. Vakaraitaka na minisita ni yaubula, Faiyaz Koya, ni vakavinavinakataka na kena vakarau me na veisau na ilakolako oqo. Dina ni dau dikeva na veika oqo na matabose ni seismology, ia na ivakaro ni veileqa oqo e dau vakaraitaka na tabana ni leqa tubukoso. Na kena tubu na iyalayala ni wai kei na veiveisau ni draki e dua na leqa e sotava sara tiko vakalevu ena gauna oqo na veimatanitu ena Pasifika. Vakaraitaka na itukutuku oqo na noda iliuliu ni matanitu, Voreqe Bainimarama, ena gauna e dolava kina na ika25 ni bose ka ni Asia Pacific Parliamentary Forum mai Sigatoka ena mataka nikua. Vakaraitaka o Bainimarama vei ira na lewe ni bose ni dodonu meda kauwai vakalevu ena tikina oqo. Kuria o Bainimarama ni dodonu tale ga me na dikevi na nodra dau kauwaitaki na marama ena Pasifika. Ki na qito, e sa laki tomani ira na cauravou timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua o Nacanieli Cawanibuka, ka rau na cakacaka vata kei Gareth Baber na daunivakavulici ena kena vakarautaki na sotasota ni Wellington kei na Sydney Sevens. Ni oti na nona keba tiko mai kei iratou na lewe ni timi o Baber ena loma ni rua na macawa sa oti, e vakaraitaka ni sa tiko na nona ituvatuva ena kena vakaukauwataki na veivanua era malumalumu kina. Viti e tobu vata kei na timi ni South Africa, Australia kei Japani ena sotasota oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena kena ikuri e rawa ni o na sema ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, au yaco o Penani Makaya mai Taunabela, Nadarivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, me sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau taleitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.